Канмалли кунсенче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Аслӑ хоккей лигин ҫурма финал умӗнхи вӑййисем иртрӗҫ. Шупашкар ушкӑнӗ Тутарстанри Чуллӑ Ҫыртан килнӗ спортсменсемпе вӑй виҫрӗ. Пӗрремӗш тӗлпулура хамӑрӑннисем, иккӗмӗшӗнче хӑнасем ҫӗнтерчӗҫ. Федераци кубокӗн чӗрӗк финалӗн пӗрремӗш вӑййине Шупашкарсем хаяр кӑмӑлпа пуҫларӗҫ. Анчах 11-мӗш минутра пӗрремӗш шайбӑна Шупашкарсен хапхине Тутарстан ушкӑнӗн тапӑнаканӗ Роман Апалев ҫапса кӗртрӗ. Пирӗн пӑхаттирсем те нумай шухӑшласа тӑмарӗҫ. 4 минутран Шупашкар ушкӑнӗн тапӑнаканӗ Антон Горбенко хирӗҫ шайбӑпа хуравларӗ. Иккӗмӗш периодра пирӗннисем мала тухрӗҫ, анчах хӑнасем шута тӳрех танлаштарчӗҫ. Тепӗр икӗ шайба каллех Антон Горбенко тата Арсений Старков ҫапса кӗртеҫҫӗ. Вӑйӑ вӗҫлениччен 5 минут. Табло ҫинчи шут 4-2. Анчах юлашки минутсенче Чуллӑ Ҫырсем хӑйсен пухмачне тепӗр очко хушрӗҫ. Вӑйӑ 4-3 шутпа вӗҫленчӗ. Шупашкарсем ҫӗнтерчӗҫ. Иккӗмӗш кунӗнче вара хӑнасем ҫак шутпах мала тухрӗҫ. Ҫапла кашни ушкӑн хӑй пухмачне пӗрер ҫӗнтерӳпе пуянлатрӗ. Тепӗр хут ушкӑнсем пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗ тата 15-мӗшӗсенче Чуллӑ Ҫырта тӗл пулӗҫ. Ҫак тапхӑрта 8 ушкӑн вылять. Кашни мӑшӑрта 3 хут ҫӗнтерекенӗ ҫурма финала тухӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.